Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana siratal mustaqim, walladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Tsumma shalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala ayatil ukhra, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man aqama maulidi faqad kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Wa qala Sayyidina Umar bin Khattab, "Man aqama maulidin nabi faqad ahyal Islam." Wa qala Imam Syafi'i, "Man jama'a li maulidir rasul ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa amala ihsanan wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asallahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin was salihin wa yakunu fi jannatin na'im." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim. Segenap lapisan pujoe, marilah sama-sama lé geutanyoe puwoe keuhadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nibak malam nyang mulia raya nyoe, mi ayah nyang berbahagia, mantong geubri keuseuhatan keupada geutanyoe, seuhat jasmani geutanyoe, seuhat rohani geutanyoe, seuhingga nibak malam nyang mulia raya nyoe lé geutanyoe dapat hadir nibak teumpat nyang mulia raya nyoe nyang bertepatan pada teumpat Masjid Gampông Trieng Gadeng. Alhamdulillah, oleh Allah mantong meulimpahkan rahmat dan karunia-Nya keupada geutanyoe nibak malam nyang mulia raya nyoe. Maka oleh kareuna nyan, hai mi ayah nyang berbahagia, di saat Allah ka geubri rahmat, karunia, seuhat, seuhat badan, seuhat pikiran, seuhat jasmani dan rohani geutanyoe, maka bék tuwoe-tuwoe neuh hai cupo banmandum, beuseuring-seuring lé geutanyoe tapujoe Allah. Hai, hana deuh su keunan? Na deuh su lôn keunan, beujiôh lom neuduek. Maka di saat lé geutanyoe ka geubri rahmat oleh Allah dan karunia, maka lé geutanyoe beuseuring tapujoe Allah. Sabab hai mi, neupeugah lam Al-Qur'an, langét, bumoe, dan asoe langét ngon bumoe nyoe, tieb saát, tieb watée, tieb detik, sabe-sabe dalam dipujoe Allah. Maka apalagi tanyoe manusia uroe nyoe nyang ka geuciptakan lé Allah Taala cukup gét rupa, Geubri jaroe, geubri mata, geubri gaki, geubri lisan nyang faséh, maka ngon lisan nyan kheueh, mi ayah nyang berbahagia, beutapakée lé geutanyoe untuk tapujoe Allah. Nibak siuroe, mi ayah nyang berbahagia, sigohlom goh laju tanyoe beurangkat, lôn peugah bacut teuntang dua boh binatang dan lhée boh binatang nyang tieb uroe dipujoe Allah Taala. Cuntoh, mi ayah nyang berbahagia, ureuëng droeneuh inoe di gampông Masjid Trieng Gadeng nyoe na neuturi lhong. Lhong, mi ayah nyang berbahagia, óh watée diéh jih, ulée uyueb. Ulée uyueb, itoh iék, itoh iék inan. Diéh, diéh pih inan. Óh watée ditoh iék, maban saboh tuboh iroh iék nyan. Teutapi imeusu lhong nyan, hai mi ayah nyang berbahagia, watée uroe, watée malam. Kriep, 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 su watée tadeungoe lé geutanyoe. Teutapi beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh. Di lhong nyan óh watée uroe malam, sabe-sabe nyan laphai. Peue teuma dikheun, mungken tanyoe hana deuh tadeungoe, teutapi malaikat deuh geudeungoe, Allah Taala deuh geudeungoe. Lam laphai zikir mereka bermacam-macam. Na nyang Allah, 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 Allah. Itu saja-saja yang mereka katakan di lisannya. Tangieng lom ho laén, mi ayah berbahagia, nyan lhong bunoe. Inoe tangieng bak keubeue. Na keubeue inoe? Na, na tom neungieng keubeue. Óh watée peugét babah meunoe neungieng keu keunoe. Klab ipeugét. Klab lé peugét, na tom neungieng. Ikheun lé ureuëng tanyoe, "Hai Abu, boh pané nyang keu mamah takheun, Teungku." Boh pané mamah takheun, hai mi ayah nyang berbahagia. Nyan ikeubeuek inan lam kubang, ma inan, aneuk inan, ayah inan, cucoe inan, imaneuk inan. Teutapi mi ayah berbahagia, sabe-sabe lam diingat lafai nyan watée peugét babah meunan, mi ayah nyang berbahagia, ikheun, "Allah, Allah, Allah." Man meunyoe lagée nyan troh bak binatang asoe langét ngon bumoe dipujoe Allah. Soe gét tanyoe ngon keubeue? Gét keuh? Nyan droeneuh peugah, ilôn hana rhot. Boh pané gét keubeue, gét manusia meunyoe na seumayang. Meunyoe hana seumayang, sama cit ngon keubeue. Maka oleh kareuna nyan, hai mi ayah berbahagia, beuseuring-seuring lé geutanyoe taingat Allah lam até. Keupeue? Mangat gleh até, mangat cinta lé geutanyoe keu agama. Hai cupo, jiôh that neuduek lagoe. Keunoe lom neuduek, hana deuh peungieng droeneuh lôn malam nyoe. Nyoe lagée nyoe lôn peugah haba, nyoe su sikabéh cupo eu. Abu, su sikabéh. Mulai lam phon ni kamoe meupeurayeuk uroe lahé Nabi, troh bak malam nyoe. Man neumeudoa lé droeneuh malam nyoe, beuhasé lôn peugah teuntang keuleubehan tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Dan hana tuwoe cit, seulaweuet beuriring saleuem, marilah sama-sama lé geutanyoe peutroh keupada junjungan alam, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh droeneuh nyan nyang ka lheueh neuba umat daripada alam jahiliyah keupada alam Islamiyah, dari alam kebodohan kepada alam yang berilmu pengetahuan. Dan hana tuwoe cit, yaitu kepada seulaweuet dan saleuem kepada sahabat-sahabatnya yang seiring bahu seayun langkah bak neupeutegakkan kalimatul haq, yakni la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dan hana tuwoe cit, kata-kata ta'zim wal ikraman ulôn tuan kepada gurée-gurée nyang na bak teumpat nyang mulia raya nyoe, baik nyan abu, abon, abah, abati ataupun waled nyang na bak gampông Masjid Trienggadeng nyoe. Nyoe takzim keumuliaan ulôn tuan beurayeuk that-that keu ureuëng droeneuh. Kareuna ureuëng droeneuh seulaku peunyambong lidah daripada ulama, daripada sahabat dan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hana tuwoe cit kata-kata takzim wal ikraman, yaitu kepada Bapak Geuchik selaku tampok dalam masjid gampông Masjid Trienggadeng nyoe. Dan hana tuwoe cit kata-kata takzim penghormatan, yaitu kepada tuha peuet, tuha lapan, dan nuduek-nuduek nyang na lam gampông nyang geutanyoe cintai nyoe. Nyoe rayeuk that hormat nibak ulôn tuan. Dan hana tuwoe cit mi ayah nyang berbahagia, kata-kata takzim wal ikraman dan penghormatan, yaitu kepada ketua pemuda nyang mana ka bersusah payah nibak geususon acara nyang lagée nyoe rupa untuk memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ka geuhias panggong, na nyang bungong atom, na nyang bungong nyoe-nyoe nyoe. Lampu meuklap-klip ka geuboh, hana laén tujuan untuk geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Maka mi ayah nyang berbahagia, watée lôn kalon inoe bak gampông nyoe, begitu luar biasa mantong seumangat ureuëng tuha ngon peumuda. Mantong kompak, toh keu dali kompak. Sabab ini kita peugah kompak na dali, pat dali, nyoe acara nyang ka teudong. Meunyoe hana kompak, ék mungken teudong Abu? Pasti han teudong. Tetapi karena kekuatan pemuda dan ureuëng tuha, alhamdulillah, ka teudong acara nibak uroe bak malam nyang mulia raya nyoe. Sabab Abu meutuwah nyoe lôn peugah bacut bak ureuëng droeneuh, ureuëng tuha nyoe ibarat uriek, aneuëk muda nyoe ibarat rubong. Meunyoe uriek na, rubong ka na, tagon kuah priek watée cok uroe timang kon cukôp meurasa. Jeuet keu buet. Teutapi, hai Abu, meunyoe aneuëk muda saboh buet droe, di ureuëng tuha saboh buet droe geuh. Óh watée geuneuk peugrak saboh-saboh buet, nyang na ureuëng tuha, nyang na uriek sagai. Uriek sagai nyang na. Man meunyoe uriek inan lam kawan, uriek, rubong hana, nyang na cit utong trieng. Meunyoe uriek ngon utong trieng watée tapeuduek kan lagée tanyoe kab alée, Abu. Persis lagée tanyoe kab alée, hana jeuet keu buet. Teutapi, meunan cit seubalek jih, hai mi ayah, meuseu teukeudi di aneuëk muda na, ureuëng tuha hana, rubong na, uriek ka hana. Man meunyoe tatagun kuah priek kan beureuséh muntah mie. Maka mi ayah yang berbahagia, untuk na saboh keberhasilan, ureuëng tuha ngon aneuëk muda nyoe harus ada suatu peugeukeun keukompakan. Nyoe bukti berarti malam nyoe Masjid Trienggadeng nyoe mantong kompak ureuëng tuha ngon aneuëk muda. Alhamdulillah. Maka syukur kepada Allah bak malam nyoe ka jeuet lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Meunyoe ka geupeurayeuk bunoe kon uroe lahé Nabi, bunoe kon uroe na ureuëng meudalaén, bunoe kon uroe na ureuëng kheun beurjanji, uroe nyoe malam nyoe na ureuëng peulahra aneuëk yatim, uroe nyoe tapeugah peue keuleubihan ureuëng nyang ka lheueh peubuet-peubuet nyang lagée nyan rupa. Nyan mi ayah, eunteuk akan tadeungoe peue keuleubihan ureuëng baca beurjanji, peue keuleubihan ureuëng peurayeuk uroe lahé Nabi, peue keuleubihan ureuëng peurayeuk uroe lahé Nabi deungon beumacam-macam cara rupanya. Maka, hai, nyoe malam nyoe na pakat woe lé. Adak jeuet keunoe lom neuduek, han duek, lôn keunan seulala mata ku. Man meunyoe pakat duek inoe malam nyoe poh padum tawoe. Lôn malam nyoe bak ureuëng droe hana Abu. Hai sabab meunoe na, adak treb lôn peugah haba pih sama. Adak bacut lôn peugah haba pih sama, sit seudeukah han geuweuek eunteuk lé panitia. Poh 11 ka jeuet kan jeuet. Hai hana deuh su lôn keunan nyoe. Jeuet poh 11. Poh padum cit? Poh 12. Neuduek droeneuh bak woe lôn. Maka mi ayah berbahagia, ubé ék taduek geubri idhin lé Allah Taala, uroe nyoe akan tadong untuk tapeurayeuk, tapeugah sejarah kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah. Mi ayah yang berbahagia. Hana tuwoe cit kata-kata takzim wal ikraman ulôn tuan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat nyang na bak teumpat sabe tuwoe nan keuh, gampông Masjid Trienggadeng nyoe. Nyoe keuhormatan, keumuliaan ulôn tuan keu ureuëng droeneuh banmandum. Alhamdulillah, mi yang berbahagia. Padum uroe-uroe nyang ka u likot, hai Abu, ureuëng droeneuh ka neuduek-duek pakat untuk peugét acara. Alhamdulillah, uroe nyoe ka teujadi acara nyan. Maka inoe ka berlaku rukon iman nyang keunam. Peue teuma rukon iman nyang keunam, mi? Hai. Peue teuma rukon iman nyang keunam? Ha? Percaya kepada untung baik dan untung jahat, qada dan qadar. Nyoe malam nyoe dakwah pih nyoe, beuet pih nyoe. Maka lé geutanyoe nyang meuiman kepada Allah, wajéb tapeucaya qada dan qadar. Apa itu qada dan apa itu qadar? Qada adalah ketetapan Allah. Nyoe keuneuk peugah pakon uroe nyoe lé geutanyoe ka teujadi buet uroe nyoe. Qada adalah ketetapan. Sedangkan qadar adalah perwujudan ketetapan yang sudah ditetapkan. Nyan ureuëng syiek lôn tuan yang berbahagia. Qada adalah ketetapan, sedangkan qadar adalah perwujudan ketetapan. Maka nyang ka lheueh geutetapkan nyan akan geupeuteujadi, geupeuwujud nyang geutetapkan nyan. Nyan hana pat meugeusé, Abu Ayah yang berbahagia. Neutanyong lé droeneuh ureuëng syiek lôn tuan nyang berbahagia, neubi tanyong keu lôn, "Hai Teungku, man ék jeuet taubah qada nyan beubék lagée nyan, lagée nyang ka meutuléh nyan?" Sabab qada geutuléh lé malaikat di Lauh Mahfuz. Geutuléh lé Allah Taala bak Lauh Mahfuz. Ngon peue geutuléh? Ngon kalam. Maka putra-putra nyang geutuléh, tanyoe 40 uroe dalam kandongan mak teuh, nyan sibagai mani. 40 uroe lam kandongan mak teuh, nyan sibagai darah. 40 uroe lam kandongan mak teuh, nyan sibagai daging. Di saat lé geutanyoe ka jeuet keu daging, mi ayah nyang berbahagia, inan kheueh lé geutanyoe geu-utus sidroe malaikat lé Allah Taala, fayanfukhu fir ruha, geuyue tiup roh nyan bak geutanyoe. Teuma di malaikat nyan geutanyong, mi ayah nyang berbahagia, bak Allah, "Ya Allah, nyoe roh ka lheueh kutiup. Teuma kiban lom?" Geukheun lé Allah, "Ka tuléh peuet boh kalimat ataupun peuet boh peukara." "Peue teuma ya Allah lôn tuléh?" "Meunyoe hana ka tapeutuléh, ka kalon bak rahim mak. Meunyoe hana ka kalon bak rahim mak, ka kalon bak Lauh Mahfuz, hai malaikat." Geubeudôh malaikat nyan geujak kalon keudeh bak Lauh Mahfuz. Geutuléh meuseuen nan Samsudin. Peuet boh peukara nyang geutuléh. Nyang peurtama adalah amalihi, amainya. Buet-buet geutanyoe, ibadah geutanyoe, segala macam geutuléh inan. Peue le peue dit ka lheueh geutuléh. Ka saboh. Peue teuma lom ya Tuhan lôn tuléh, geupeugah lom, ajalihi, maténya, pajan maté. Alèh nyan geutuléh lom, peue teuma lôn tuléh ya Allah, birizqihi, rizkinya, nyoe pun ka geutuléh cit di Lauh Mahfuz. Alèh nyan geutanyong, peue teuma lom ya Tuhan, geutuléh lom, sa'idun au syaqiyun, kebahagiaan dan kecelakaannya, geuyue tuléh bak Lauh Mahfuz. Meutuléh peuet boh peukara nyan. Amalihi, ajalihi, rizkihi, sa'idun au syaqiyun. Nyoe geutuléh inan. Maka itulah qada. Di saat qada nyan ka meutuléh, tinggai óh watèe tanyoe lahé geupeuwujud atra nyang ka lheueh geuteutapkan nyan. Nyan ureueng chik lôn tuan nyang berbahagia. Maka di saat ka lheueh geupeuwujud atra nyan, nyoe lé geutanyoe kon gohlom abéh teuwujud. Nyan meunan. Man ék jeuet taubah atra nyan, Abu. Meutuléh lam saboh kitab karangan Teungku Ismail bin Abdullah. Meunyoe kheun tanyoe Teungku Taufik, kitab Taklim Muta'allim. Kiban geupeugah inan, "Wal harbu min qada'illah wa qadrihi ghairu mumkinin." Taplueng daripada qada qadarnya Allah, nyoe han mungken, mi ayah nyang berbahagia. Han mungken. Man kiban cit meunyoe lagèe nyan? Fayambaghi ay yashtaghila bi qiraatil Qur'an, wad du'a, wat tadharru'. Kiban cit cara lé geutanyoe meunyoe memang hana pat tapeubah nyan? Cara jih yaitu deungon beuseuréng tabaca Al-Qur'an, tabaca doa, alèh nyan tapeureundah droe keupada Allah. Alèh nyan peue teuma saboh teuk beuseuréng tameuseudeukah. Nyoe meunyoe bala, meunyoe qadar nyan hana pat ubah lé, teutapi untuk tapeumudah jeuet, mi ayah nyang berbahagia. Ngon peue tapeumudah? Deungon doa, deungon baca Quran, deungon peue lom? Deungon peureundah droe daripada Allah, alèh nyan nyang keupeuet peue teuma lom? Peue teuma lom? Seudeukah, anak tuwoe kuari. Ha, peuet boh peukara. Nyoe meunyoe taubah han mungken, untuk geupeumudah mungken, Abu. Mungken. Nyan ban cara. Maka lé geutanyoe beuseuréng-seuréng tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, beuseuréng tabaca Al-Qur'an, beuseuréng lé geutanyoe tameuseudeukah, beutapeureundah droe teuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe meunan cara, insya Allah han geuubah, jeuet geupeumudah oleh Allah Taala. Contoh mi bak geupeumudah. Hai hana deungoe lé, ya. Kiban cara teuma contoh Teungku? Nyoe lôn peugah, atra nyan teutap geupeuwujud, teutapi geupeumudah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neubeudôh droeneuh inoe mi ayah berbahagia neuwoe. Lheueh dakwah eunteuk neuwoe. Óh watèe neuwoe droeneuh bak jalan pum muphom honda. Di saat ureueng droeneuh muphom honda, jatah kadar ureueng droeneuh cit muphom uroe nyan. Malam nyan muphom. Pum muphom. Droeneuh seuréng neumeudoa bak Allah, neupeujiôh bala. Seuréng neumeuseudeukah, as-sadaqatu turaddul bala. Bala nyoe, seudeukah nyoe pun itulak bala. Seuréng neubaca Al-Qur'an, seuréng neupeureundah droeneuh nibak Allah Subhanahu wa Taala. Lôn hana mampu, ya Tuhan. Nyoe geupeumudah oleh Allah. Walaupun teujadi, maka geupeumudah. Kiban cara geupeumudah? Ureueng nyang pok bunoe ngon tanyoe nyang teupok, saléng geutem peumeu'ah peumeu'ah. Contoh nyang laén lom, mi ayah berbahagia. Sidroe aneuk dara inoe bak gampông sabe tuwoe ku, Masjid Trieng Gadeng nyoe. Ibeudôh aneuk dara nyan Tari that-that, lagak rupawan. Na teuk taboh nan laju lé geutanyoe aneuk dara nyan, Dek Mah lah. Dek Mah. Rupa jih na sidroe ureuëng agam galak that keu Dek Mah nyan. Soe taboh nan? Bang Baka lah. Jadi di Bang Baka nyoe galak keu Dek Mah nyan. Nyoe lôn keuneuk peugah geupeumudah oleh Allah Taala meunyoe lé geutanyoe tapeubuet nyang peuet peukara bunoe. Walaupun qada sudah tercatat, watée teujadi bisa geupeulaén oleh Allah Taala, geupeumudah. Maka di Bang Baka nyan geubeudôh geujak mé tunangan bak Dek Mah. Óh lheueh mé tunangan bak Dek Mah, beudôh Bang Baka peugah bak Dek Mah, "Dek Mah, nyoe lôn ka lheueh kumé tunangan keu gata. Teutapi lôn uroe nyoe Dek Mah kan, péng ku hana keu jeulamé ukeue han sép tau. Nyang barô na cit 2 mayam, man Dek Mah lagak ureuëng ka 15 mayam inoe rata-rata." Ka keuh mi ayah nyang berbahagia, beudôh Dek Mah nyan jeuet seuôt, beudôh Bang Baka beurangkat keudeh u Malaya, jak mita beulanja untuk kawen Dek Mah. Ka keuh mi ayah, hai, na deungoe lé, ya? Na deungoe lom keunoe. Ka keuh hai mi ayah nyang berbahagia, beudôh Bang Baka keudeh. Rupa-rupanya sithon muleueng thon, sithon muleueng thon, ka 5 thon, Bang Baka hana kabar sapa-apa. Meugundah teuk Dek Mah inoe hai Teungku Taufik. Gundah Dek Mah inoe di masjid Trienggadeng nyoe. Óh watée Dek Mah ka gundah hai mi ayah berbahagia, icok musala ileueng lé Dek Mah. Memang Dek Mah nyoe si taat that ureuëng. Dibeudôh Dek Mah dimeudoá bak Tuhan. Kiban doá Dek Mah, neudeungoe keunoe doá Dek Mah lam lheueh seumbahyang nyan. Ya Allah, meunyoe Bang Baka nyan meunyoe jodoh lôn, neupuwoe lom ya Tuhan. Teutapi meunyoe kon nyan jodoh lôn nyan Tuhan, neugantoe laén nyang lagak lom. Ka keuh tiep uroe ibadah Dek Mah, sabe-sabe lam ibadah. Im doá meunyoe memang nyan jodoh, sabeue pun akan ka meutuléh, Bang Baka nyoe jodoh ngon Dek Mah. Teutapi na saboh hai rupa-rupanya Bang Baka nyoe mi ayah berbahagia. Pakon hana geuwoe-woe? Beudôh ureuëng gampông inoe di Masjid Trienggadeng nyoe geutanyong, "Hai, droeneuh jak u Malaya nyoe?" Itanyong lé Dek Mah. "Nyoe, meunyoe nyoe kon, meunyoe troh keudeh u Malaya, neumita siat keu kheun kabar Bang Baka lôn, peue na geumantong peue hana, hana geuwoe-woe lé keunoe. Lôn ka lheueh geumba tunangan, ata laén hanjeuet kuteurimong, gara-gara geuikat lé gobnyan." Ka keuh mi ayah nyang berbahagia, beudôh Dek Mah puwoe u rumoh, jeuet geukheun lé ureuëng nyan. Beudôh ureuëng nyan beurangkat u Malaya keudeh. Óh watée troh u Malaya, Abu nyang berbahagia, rupa-rupanya Bang Baka ka idrop. Hana geuwoe-woe ka idrop. Pakon idrop? Kasus sabu-sabu. Beudôh teungku nyang jak keudeh nyan geutelepon Dek Mah, "Hai Dek Mah, Bang Baka droe keuh hana lé?" "Ho ka, Bang Baka droe keuh ka idrop. 10 thon peunjara." Bok tuduek Dek Mah. Rupa-rupanya mi ayah nyang berbahagia, bak kada ka meutuléh neukan ngon Bang Baka. Tapi kareuna Dek Mah nyoe seuréng dimeudoá, geupeusiblah oleh Allah Taala, Bang Baka nyan idrop lé polisi. Ka keuh Dek Mah isyukur, ipok-pok dada, isuek-suek dada. Jroh cit walaupun lôn hana jadeh ngon Bang Baka, sabab Bang Baka nyan buet geuh hana göt. Ka paih lagée doá beuneukat, geulakée lom nyang lagak. Maka óh uroe-uroe Dek Mah lagée biasa jih, hana lé cincin-cincin ka angoh nyoe bak basa tanyoe kan. Ka keuh nibak siuroe Dek Mah nyan pih jak keunan u Pasai Trienggadeng ngon meudoá. Rupanya bak Pasai Trienggadeng inan cit na langganan droe Dek Mah bak bloe-bloe gulée. Nyoe neu-eu kiban peuraturan, kiban kada, kadar geupeuwujud oleh Allah Taala. Walaupun ka lheueh geuteutapkan, bisa saja Allah Taala geupeumudah geugantoe deungon nyang laén. Rupa-rupanya na teungku daerah Trienggadeng inoe inan cit jak beulanja. Ka keuh beudôh teungku nyan, Dek Mah jak beulanja keunan masjid bak keudè Trienggadeng, bak Pasai Trienggadeng. Óh troh keunan, Meungieng-ngieng teuk inan gulée, dek mah ingieng laju gulée bak langganan droe inan. Ingieng lé gulée, ingieng lé boh kol. Troh teungku nyan keunan. Rupa jih tari, dek mah. Hai, teungku ka sabeut na ureuëng tari na kan? Ya, meunan. Geungieng sit lé teungku. Boh kol. Ôn rumpun. Nyang tapajoh ôn rumpun, ha, mangat sagai teungeut trôh i balée ndre. Ka geuh, i dek mah pih igeue-geue aju. Igeue-geue aju boh-boh kol imat, boh imat, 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 imat. Bak beumat-mat nyan, geubeudôh teungku nyan geuraba sit keunan. I dek mah pih raba bak boh kol nyan. Beudôh dek mah raba keunan, beudôh teungku nyan raba keunan, phak meumat jaroe sama-sama. Berpandang-pandanglah dek mah dengan Teungku Din lah taboh na. Ngon Teungku Din nyan. Sam geupandang, i dek mah pih kalon. Meujatoh teuk até Teungku Din nyan keu dek mah. Ka keuh mi ayah berbahagia, lam jatoh até nyan. Teungku Din nyan beuprah hana kalon. Ya, rupa jih dek mah iboh aju gulée padum ka, ka jok aju duek nong, geujok aju dek mah nyang beudôh peuru geuplueng. Beudôh Teungku Din nyan. Seupôt aneuk nyan. Nyang bak geutanyoe ngon ureuëng meukat nyan. Seupôt aneuk nyan ka. Oh, nyan aneuk Bang Samson. Ai, nyoe kon Bang Samson nyoe, Bang Samson laén. Kadang na Bang Samson nyoe ulakée meu'ah. Oh, nyan aneuk Bang Samson ngon aneuk Kak Ti. Ah, ureuëng gampông droeneuh. Nyoe si tapi inoe beulanja. Oh. Ah, na nomor dek nyan mak droeneuh. Ya, bah. Memang ka galak até keuh, iban tapeugah. Ka keuh, hai na nomor empat. Tetapi bék ka peugah lôn peugah han treuk. Beudôh geujok ju nomor, geucok lah lé Teungku Din nyan. Beudôh geuwoe u rumoh. Oh, singoh malam, mi ayah nyang berbahagia. Geucok aju HP lé Teungku Din. Hai gét nyan cit ka hawa keuneuk meukawen. Tet, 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 tet. Geutelepon aju. Teuet, imeusui inoe. Ideh bak HP dek mah, i rumoh ideh. Ai, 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 Bang Joni meuka beucai. Ai, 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 Bang Joni meuka beucai. Rupa jih dek mah mantong lheueh seumayang Isya. Ai, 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 Bang Joni meuka beucai. Kali meudoa dek mah segala macam lagée doa bunoe. Beudôh imat HP. Teungeut diangkat. Ikheun lé dek mah, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé Teungku Din, "Oh, waalaikumsalam." Itanyong lé dek mah, "Soe nyoe?" Hai aneuk miet dara lawét nyoe, hai abu. "Soe nyoe?" "Nyoe lôn Teungku Din." Gét nyan lagée na aju. "Teungku Din toh?" Iseuôt lé Teungku Din. Na goe nyang meuneukan meumat-mat boh kol dua teuk. Ka keuh mi ayah berbahagia. Ikheun lé dek mah, "Oh, Teungku Din. Nyoe. Peue na man Teungku Din neutelepon malam-malam?" "Hana, dek mah. Watée lôn kalon gata dek mah sang-sang galak aku. Nya mah. Hawa lôn keuneuk meukawen ngon gata, peu kheueh kana soe po?" Geupeugah-peugah haba lah malam nyan ngon dek mah, sehingga brat jawaban bak dek mah nyoe bak ijaweueb. Meugeumeulagée lé Teungku Din. Teungku Din jeuet geusabeut gét nyan. Geutakat lé Teungku Din bak HP. Kheun lé Bang Din. Laju teuseuhoh-seuhoh laju dek mah. Teuseuhoh-seuhoh ju geukheun lom lé Teungku Din, "Dek mah, han guna pideueng dek mah meunyoe tan sarong, keupeue na rincong meugulong mata? Keupeue na naleueng dek mah, meunyoe tan iduek embon? Keupeue guna lôn meunyoe tan gata?" Ka keuh dek mah teusinyoh-sinyoh aju-aju, iseuôt lé dek mah, dek mah pih jeuet, aneuk dara jameun sabab. "Bang Din, meubék neugalak Bang Din, keu rincong péh tunong, ubeuet ulée rueng lhée jeungkai mata. Meubék neugalak Bang Din, keu langgôi bée bungong, meunyoe han abéh nyawöng, abéh neuhareuta." Teungku Din beungéh watée meunan. "Oh, dek mah, bék takheun meunan dek mah. Dicong bak jambée dek mah, na ticém seumalu. Dicong bak u na tupée raya. Meunyoe ka galak dikée keu bungong mulu, adak abéh ata ku hana kukira." Nyan Nen Kudin pih saboh macam. Geuseuôt lom Nen Kudin, "Dek Mah, kutreun di rumoh Dek Mah, oh, keurudah reunyeun, hana dua seun kupandang donya. Keu bantai ateueng keu kajeueng langét, pokok jih meutindeh manyét ikée ngon gata." Ka keuh hai mi ayah berbahagia, iseuôt lé Dek Mah meuram-ram bulée, rupa jih beutôi-beutôi cinta Teungku Din nyoe keu lôn. Ikheun lé Dek Mah, meunyoe meunan neupeugah Bang Din, u riek di para, u muda di Seuramoe. Meunyoe ka dikutrue ata kata, keu ka dikua ata kamoe. Nyan hai mi ayah nyang berbahagia, maka beudôh inoe Teungku Din nyoe jak ba tanda, sehingga jadehlah meukawen Teungku Din deungon Dek Mah. Maka mi ayah berbahagia, bèk yaya neuh, walaupun qada, keutetapan Allah nyan na ka lheueh meutuléh akan geupeuwujud, teutapi jeuet tapeumudah. Ngon peue geupeumudah lé Allah? Deungon tabaca doa, beuseuréng tameulakée doa bak Tuhan. Nyang keudua, beuseuréng lé geutanyoe tabaca Al-Qur'an. Nyang keulhèe, beutapeureundah droe deungon Allah dan seusama. Dan nyang keupeuet, yaitu deungon cara tameuseudeukah. Hai, nan deungoe lé mantong. Ah, neungieng lom keunoe. Ka keuh mi ayah berbahagia, nyan keuh cara ngat geupeumudah oleh Allah. Teutapi lam hadis Nabi na geupeugah masalah qada dan qadar nyoe. Kiban geupeugah, "La yaruddul qadra illa bidu'a." Han ban, "La yaruddul qadra illa bidu'a." Han geupeupaleng qadar nyoe oleh Allah Taala keucuali deungon doa. Meunyoe doa bisa saja, walaupun kon meunan meutuléh, jeuet geupeujeuet oleh Allah Taala. Pakon? Kareuna lam sifeuet 20 na saboh sifeuet bak Tuhan, sifeuet harus. Kiban sifeuet harus? Jeuet neupeuna, jeuet neupeuhana, walaupun ka lheueh meutuléh bak Lauh Mahfuz. Sabab na ileumèe Tuhan saboh teuk nyang azali, bak azali ileumèe Tuhan hana soe tuoh na. Maka boleh-boleh saja bagi Allah. Teuma Teungku neupeugah lé droeneuh meuneukan, qada nyan ata Tuhan teutapan, geupeuwujud ata nyan. Beurati meunyoe tapeubuet maksiet nyan buet Tuhan cit. Neutanyong bak lôn, kupeugah lé lôn, nyoe nyang gèt buet tanyoe cit, nyoe beutôi. Beurati lôn peubuet maksiet mantong, sabab nyan mangat. Ka meunan? Ha, meunyoe meunan neutanyong, hanjeuet peubuet maksiet, yeh, beuna kan geupeugah jih kon kadar Tuhan cit. Nyan neudeungoe inoe. Harus bak Allah geubagi keupada lhèe. Nyang peurtama, harus bak syar'i. Nyang keudua, harus bak akli. Nyang keulhèe, harus bak syar'i dan akli. Memang banmandum nyoe daripada Allah, teutapi mi ayah berbahagia, meunyoe harus bak syar'i, nyan ureuëng meuiman tamong syeuruga, ureuëng kufur tamong nuraka. Nyan seucara syar'i, seucara aturan droe. Teutapi seucara akli, ureuëng kufur jeuet geupeutamong syeuruga, ureuëng meuiman geupeutamong neuraka. Nyan seucara akli. Man uroe nyoe geucok lé ulama-ulama geutanyoe na harus saboh teuk bak Tuhan, yaitu harus bak syar'i dan bak akli. Kiban syar'i dan akli? Miseue asi dan durhaka, ureuëng nyang peubuet maksiet, nyoe harus geutaubat bak Allah Taala. Walaupun nyoe buet maksiet daripada Allah, na pintoe taubat ipat nyang geubuka. Maka, nyoe keu umat Muhammad mi ayah berbahagia, watée geuciptakan Nur Muhammad oleh Allah Taala, geuhôi kalam oleh Allah, "Hai kalam, tuléh siat qada dan qadar untuk umat keu Adam dan umat Adam. Tuléh siat, meunyoe Adam jitaat keu lôn, dipeujiôh nyang hana lôn yue, nyoe jih syeuruga, dan meunan cit keu peungikut Adam." Ala Nabi Idris lagée nyan cit lom, yue tuléh lom lé Allah Taala. Meunyoe Idris nyan ipeubuet taat dan ipeubuet peurintah lôn, jih tamong syeuruga. Teutapi meunyoe hana ipeubuet peurintah lôn, beuseurta kawöm jih teutab akan tamong nuraka, hana tuka tamah. Teutapi mi ayah berbahagia, nyang istimewa keu umat Nabi Muhammad. Oh, watée di kala nyan umat Nabi Muhammad geuneuk tuléh lé kalam. Kareuna ka lagée biasa aju, nyang brok tamong nuraka, nyang gét tamong syeuruga. Ituléh aju kalam. Ho kalam geukheun lé Allah Taala. Bék lagée nyan kalam tatuléh. Meunyoe keu umat Muhammad, soe nyang peubuet taat tamong syeuruga, soe nyang peubuet maksiet, titik-titik, gohlom teuntu keuteuntuannya. Bisa saja geupeutamong syeuruga, bisa saja geupeutamong neuraka. Nyan mi ayah nyang berbahagia. Maka, uroe nyoe lé geutanyoe lôn ka lôn dong inoe, nyoe geurak deungon iem peurintah Tuhan, bak lôn tan na kuasa. Ureuëng droeneuh ka neujak keunoe, geurak deungon iem peurintah Tuhan, bak ureuëng droeneuh pun hana kuasa. Banmandum deungon izin Allah Subhanahu wa Taala. Geupeugah lé panitia, meunyoe beureukan watée mulod ujeuen sabe-sabe, tapi malam nyoe hana geubi ujeuen, nyoe geurak deungon iem peurintah Tuhan, bak tanyoe hana kuasa. Walaupun na ureuëng laén geupeugah pawang hujan, lagée ka keuting-keuting, keuting nyan, nyan pih gohlom nyoe Teungku meutuwah nyang berbahagia. Tapi kiban cit nyang nyoe, tameudoa bak Allah malam nyoe, bék geubi ujeuen nyan sagai. Sabab meunyoe ngon doa nyan, ék dipeubalek daripada qada. Maka beuseuring-seuring neumeudoa. Teuma lôn tanyong bak droeneuh, hai, na neutuoh ka cara meudoa? Ka seungab kau. Na neutuoh ka cara meudoa ngon bagaih geuseujabah lé Allah Taala? Ilôn lôn jak keunoe lôn doa bu. Bék ujeuen malam nyoe. Sabab ka lheueh peugah lé panitia cit ujeuen sabe. Geupeugah singom nyoe geupeugah padum. Ma alhamdulillah malam nyoe hana. Lôn meulakée bak Tuhan, bék ujeuen malam nyoe. Watée lôn jak beuneukoe. Kon meujak beuneukoe bih ka dari barô phon ka. Tapi alhamdulillah geukabul doa lé Allah nibak malam nyang mulia raya nyoe. Na peureulée ureuëng droeneuh geukabul doa lé Allah? Peureulée neudeungoe keunoe cara meudoa. Neupeugah dalam kitab I'anatut Talibin, Teungku Taufik nyoe na ureuëng malém nyoe salah ka meuri untuk dari bajardak. Sabab meunoe Abu, Umi, Abu, Umi, meumandum. Nyoe ilôn nyoe ngon gurée nyang duek nyoe nyang ka meukawen keunoe. Nyoe kamoe saboh gampông. Ilôn Geumpang, igée nyan pih Geumpang. Ilôn Mané, igée nyan di Geumpang. Igée nyan di Lupu, ilôn di Turue Cut. Teuma ngon gée nyan meusampôh waréh ilôn. Nek ilôn ngon nek gée nyan nyoe seupupu, cit keuluwarga kamoe. Meunyoe kamoe ideh, meunyoe asai ka jak rumoh nyan, nyan hana ôm paku, meunyoe kheun ureuëng droeneuh inoe, nyan hana jadeh jak rumoh. Ya, makanan paling mangat kamoe ideh, ôm pako nyan kheun kamoe. Ôm pako teucrah. Ya, Abu nyang peutuah-peutuah. Maka, nyoe meunyoe salah neutegur ureuëng Taufik. Ka neupeugah lam kitab I'anatut Talibin, apabila ureuëng-ureuëng gata peureulée geuteurimong geuseujabah doa, maka watée tameudoa, beuna tapakée lafai Allah, lafai a'zam inan geupeugah. Lafai nyoe neubileung beugöt. Bèk treuk hana nyan, nyan na buku neutuléh. Ngat bagaih geukabul doa lé Tuhan. Sabab tanyoe le that peulakée. Rumoh gohlom na, moto gohlom na, nyoe keupeureunoe cara meulakée supaya ngat bagaih geuseujabah oleh Allah Taala. Nyang peurtama geutuléh inan, ngat bagaih geuseujabah doa oleh Allah. Nyang peurtama, watée tameudoa, beutapakée lafai a'zam. Apa itu lafai a'zam? Lafai Allah. Neukheun lé droeneuh, "Hai Teungku, kon meu Allah kukheun, ya Ilahi pih ka lheueh kukheun." Tapi hana geuteurimong-teurimong dilèe. "Ya Allah bulan, ya Allah buleuen," segala macam. Ka lheueh kumeudoa Teungku ngon pakée lafai ya Allah, tapi hana geuteurimong ngon sampoe uroe nyoe. Pakon Teungku? Nyan ban geupeugah lom lam kitab nyan. Meunyoe nyan hana geuteurimong, ka lheueh neupakée lafai Allah, teutapi gohlom geuteurimong. Fal jawabu inna lidu'ai adaban wa syurutan. Watée tameudoa beuna adab dan na syarat-syarat keuteuntuan supaya ngat bagaih geuseujabah oleh Allah. Nyan akan tanyoe bahas malam nyoe. Kiban teuma adab tameudoa, ka meunan ngat peugah keu sijabah. Nyoe watée neumeudoa, nyang peurtama adabnya adalah menghadap kiblat. Nyang keudua, beusuci daripada hadas. Nyoe adab. Nyang keulhée, óh watée tameulakée beutatadah jaroe u langét. Nyoe mungken ka seuréng ureuëng droeneuh peubuet. Cara tadah jaroe u langét na dua. Meunyoe memang, meunyoe nyang peundapat kuat, nyan meunoe. Nyang gét that-that. Meunyoe nyang saboh treuk lagée nyoe, jeuet cit. Nyan ban. Meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet. Nyang leubeh afdal nyan meunoe ni. Aléh keu bék roh. Nyan ban. Nyoe meunoe tameulakée. Bék meunoe dan bék meunoe pih ka. Nyan ban. Ada ureuëng dong amé, oh, ya Allah. Mana nama? Pajan geuteurimong doa. Nyang meunoe beukhusyuk. Nyang meunoe. Nyoe nyang leubeh gét-gét that-that. Nyoe adab lé geutanyoe tameudoa. Berarti nyang phon beuna adab. Phon beutapakée lafai Allah, nyang keudua beuna adab. Adab beusuci, tahadap kiblat, tatadahkan doa, tatadahkan jaroe u langét, saboh peundapat jeuet meunoe, saboh peundapat jeuet lagée nyoe, nyang leubeh afdal nyang lagée nyoe. Nyan ban. Nyoe adab. Ka ai nan deungoe mantong? Ha? Na? Hana kudeungoe su ie, na peue hana? Nyoe awak inong-inong nyang dara-dara ka tuléh nyoe. Kadang hana meureumpok cok bang jih, nyang ganteng jih, lam nyoe meunoe cara kameudoa. Kami yang berbahagia. Mantong syarat-syaratnya, Teungku. Nyang peurtama syarat supaya ngat geuseujabah doa oleh Allah adalah al-ikhlasu. Beuikhlas. Kiban ikhlas, Teungku? Nyoe lôn meu'ah, lôn peugah meu'ah cakap mi ayah abu. Na tom pernah neujak WC? Nyang watée neuduek neutinggong nyan na peureulée watée ka teubiet nyan biwoe lam asot. Hana keu nyang keu lagée nyan makna ikhlas. Nyan bah. Mengharap semata-mata karena Allah. Maka na saboh riwayat cerita, si Ali ngon si Mahfud lah tapeugah. Jadi si Ali nyoe buet jih taat, nyoe keuneuk peugah masalah ikhlas, pakiban ikhlas. Ka keuh bak siuroe-uroe si Ali nyoe mi ayah berbahagia, taat jih buet ipeulara-peulara kaméng. Oh, buet dikueh-kueh boh bi pula-pula bak bi jih watée uroe. Si Mahfud nyoe buet jih watée uroe ipeulara kaméng. Ka keuh bak siuroe, si Ali ngon si Mahfud nyoe na gurée jih. Nyang gurée nyoe mi ayah berbahagia sapat dua, saboh gurée. Sidroe poh, pula bak bi, sidroe treuk peulara kaméng. Ka keuh mi ayah berbahagia. Beudôh si Ali kheun bak saboh uroe, "Ka treb lôn hana lôn jak bak gurée," lam até si Ali. "Hawa lôn keuneuk jak keudeh bak gurée, kujak saweue gurée aku." Beudôh si Ali, cok cangkôi, kueh boh bi, pasoe lam umpang, tujuan untuk mé bak gurée. Ka keuh, kheun si Ali bak watée nyan, ka jeuet ngon meunan boh laju, beurangkatlah si Ali nyoe keudeh bak gurée. Óh watée troh si Ali bak gurée mi ayah nyang berbahagia, itok-tok pintoe lé si Ali. Tut, tut, tut. Tut, tut, tut. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Geuseuôt gurée dalam. "Waalaikumsalam." "Soe luwa?" "Lôn Ali." "Oh, nyak Ali, tapiôh, tapiôh, tapiôh." Geubuka pintoe. Tatamong nyak Ali. Beudôh Ali tamong. Geukheun bak Ali, "Taduek nyak Ali." Geuduek. Geuduek nyak Ali. Kahé ku, geuduek siat. Geuduek nyak Ali. Beudôh lé peurumoh gurée geupeuôt ie. Geupeuôt ie. Ka lheueh geupeuôt. Geukheun lé gurée, "Neujép ie Teungku Ali." "Göt, kujép laju." Ka lheueh geujép ie. Ka keuh lheueh nyan mi ayam berbahagia. Geutanyong lé gurée, "Peue na hai tajak keunoe?" "Hana gurée, rindu lôn keu droeneuh, ka treb hantom lôn kalon-kalon neuh. Maka lôn jak uroe nyoe, nyoe pat na oleh-oleh gurée boh bi nyang na i gampông. Boh ba hana kaba." "Hana gurée, boh bi nyang na, mambot dah keunoe." Geujok boh bi keu gurée. "Alhamdulillah," geukheun lé gurée. Tujuan Ali bunoe kan ceundra mata, ngat seunang até gurée. Sabab ridha gurée, ridha Allah bak iéleumé. Maka geujok lah keu Ali. Óh ka lheueh geujok, duek-duek lah peugah-peugah haba lom kiban inoe gampông. "Göt gurée, peue musém ideh, nyan keuh boh bi gurée, nyan keuh nyan nyang na, nyan nyang kuba." "Oh, meunan Ali." "Nyoe gurée, nyan tajép ie lom Ali." Geujép lom. Hai ka bunoe hai ni ka. Ka keuh ka lheueh geujép ie lom. Jadi inoe na seumeubeuet gampông. "Na gurée aneuk miet cék-cék lôn peubuet-peubuet gampông." "Oh, göt, nyan keuh nyan meunan. Jroh that-that." "Jeuet gurée." Ka lheueh ka treb lah peugah haba inan mi ayah berbahagia. Geukheun lé gurée, "Man teuma na tawoe?" "Lôn woe gurée. Mak i rumoh sidroe hana soe jaga." "Oh, göt nyan meunan, ka lôn peuidin." Beudôh gurée geujak u likot, rupa jih hana, kareuna murit nyan treb hana meurumpok. Geukheun lé gurée, "Nyoe Ali nyang na oleh-oleh bak lôn. Aneuk kaméng sineuk." Ka keuh geujok keu Ali. "Alhamdulillah, mudah-mudahan beuleu singoh bak gata. Ya, ban beumeubeudôh gata, ngat na buet, bék sampoe treuk lé gata hana buet." Cok empat Ali, geujok kareuna gurée pun sayang keu murit. Ka keuh geutrok aju lé Ali. Geupuwoe aju. Watée geupuwoe geuhue likot, geuhue likot. Óh rab troh u gampông geuh nyan ieu lé Mahfud. Aneuk trueng keu si Ali. Bunoe kan watée jak boh bi ba. Watée woe kaméng ipuwoe. "Pane kawoe Ali?" "Kuwoe bak gurée." "Oh, ka lheueh kajak kah?" "Ka lheueh meunoe." "Uma idok beh kujak sit." Tujuan si Mahfud bunoe kan ijak. Meunyoe si Ali boh bi iba, kaméng ipuwoe, teuntée lôn ma kaméng kuba, ngat geubi leumo lé gurée. Beudôh Mahfud, mé treuk aju bak gurée keudeh. Watée trok keudeh bak gurée, "Assalamualaikum gurée." "Waalaikumsalam gurée," si teungoh geuduek bak trah inan. "Waalaikumsalam, oh nyak Mahfud lagoe." "Nyoe gurée." "Pajan teuka sak nyoe gurée?" "Oh ma, nyan peue nyang leumo kaméng, ma kaméng lagoe likot raya that-that." "Hana gurée, nyoe oleh-oleh keudroeneuh." "Alhamdulillah," geukheun lé gurée. Igét nyan pih meuneukeun aneuk kaméng rupa jih meubalah ngon ma kaméng. Ka keuh geubeudôh geujok empat gurée, geuhue likot gurée, "Alhamdulillah," kheun lé gurée. "Kana ma kaméng." Beuneukeun aneuk kaméng ka geujok keu si Ali. "Nyoe kana ma kaméng." "Alhamdulillah," geukheun lé gurée. Tatamong nyak Mahfud. Beudôh nyak Mahfud tamong. Di saat ka tamong nyak Mahfud, ka duek nyak Mahfud. Duek lom. Geuduek nyak Mahfud. Tajép ie nyak Mahfud, geujép lom. Hai ka meunan cara Teungku Taufik na. Ka keuh mi ayah berbahagia, óh watée ka lheueh peugah-peugah haba inan ngon peue kheun, ngon gurée. Ha, nyoe pat lakée idin aju lam até si Mahfud. Ngat peugah-peugah geubi leumo nyoe keudeh. Ka keuh, óh watée nyan ipeugah lé Mahfud, "Gurée, lôn kulakée idin. Kajak woe aju." Ah, oh tapreh lé siat. Nyan lam até Mahfud. Nyoe kaca nyoe, leumo sa. Ka keuh, geujak gurée likot rupa jih nyang watée geu-eu-eu tan lé sapeue na, nyang na simpang bunoe boh bi dalam. Beudôh gurée geucok ju boh bi nyan. Geutiji u luwa. "Ah, Mahfud, na lôn gurée." Ka siap-siap jih. "Nyoe hana laén oleh-oleh bak lôn, nyang keuh nyang na nyoe sagai." Putra nyan lam até, hana geubi leumo, rupa jih meuh geubi. Geubeudôh geucok aju, geupo aju rumoh. Geugulam aju peugah-peugah geuhon that-that. Peue han geuhon man. 40 kilo boh bi dalam. Geupeuduek inan, pam geupeuduek. Ban geubuka. Alah gurée, meunyoe si Ali jak, boh bi iba, aneuëk kaméng ipuwoe. Óh watée lôn jak, ma kaméng kuba, boh bi si Ali ba geujok pulang. Maka nyang peureulée peugah, nyan bukti hana ikhlas. Maka watée tameudoa mi ayah nyang berbahagia, nyoe beu-ikhlas lillahi ta'ala. Ka kan? Berarti yang pertama adalah tapakai lafai Allah, yang kedua beuna adab, yang keulhée beu-ikhlas. Yang keupeuet toh syarat jih mi ayah berbahagia, yang keupeuet adalah yaitu al-ikhlas wa bi huduril qalbi. Watée tameudoa nyoe beu tateupeue makna lam até. Beutapeuhadir makna lam até. Contoh meuseu tameudoa nyan. Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam iman. Wa amitna bil iman. Neupeumaté kamoe lam iman. Wahsyurna bil iman. Neubangkét kamoe pih deungon iman teungoh. Nyan beutapeuhadir makna lam hati. Teungku, ilôn meunyoe bahasa Arab han jeuet ku, hana kutu'oh boh makna, ngon bahasa Cina jeuet cit. Meuseu ureuëng droen han jeuet Arab, ngon bahasa siuroe-uroe droen jeuet meudoa, leubeh khusyuk ngon ata nyan. Ya Allah, neupeuamphon dosa-dosa lôn. Ya Allah, neupeuamphon dosa keudroe ureuëng chik lôn. Ya Allah, meunyoe nyang dara-dara neubri lakoe keu lôn, nyang hana lakoe. Nyang kana lakoe beumaté nyan, ya Allah, neubri laén teuboh treuk. Hai, kadang nyan brat bacut kan? Meuthée binan maupun kira mah kan? Ha, bayu surah agam na, ya Allah. Hana thée, ya Allah, nyan. Neubri laén teuboh treuk. Beutapeuhadir makna lam hati. Meunyoe ka tapeuhadir makna lam hati, insya Allah bagah geukabul oleh Allah Taala. Ha, man meuseu hana tapakai bahasa droe teuh, tapakai bahasa Arab leubeh afdal dan tateupeue makna. Teutapi beurôh watée takheun. Contoh meuseu tameudoa lé tanyoe. Allahumma hdina siratal mustaqim. Ya, nyang makna droe, ya Tuhan kamoe, neupeutunyok kamoe bak jalan nyang gét. Maka beurôh lafai takheun. Sabab saboh huruf beda, nyoe jeuet keu laén makna. Contoh tapeugah, Allahumma hdina siratal mustaqim. Sirat artinya jalan. Meunyoe tabaca, Allahumma hdina siratal mustaqim. Sirat artinya adalah bieng. Meutamlakée dilée tanyoe ngon lafai nyan, Allahumma hdina siratal mustaqim. Ya Allah, neubi keu lôn bieng nyang tupat. Bupane bieng tupat mandum cukôp. Ya, bah, salah tamlakée, salah geubi lé Tuhan. Maka cara meudoa pun beuna ileumèe. Hai na neujak beuet inoe kan? Soe seumeubeuet ureuëng droeneuh? Teungku Taufik. Oh, alhamdulillah. Nyai, kamoe ilôn cit seuréng keumulang bagaih nyan. Nyoe gurée cit ilôn daripada jih. Ya, meunan. Cit memang ureuëng malém. Ya, teuka doa beubeureukat. Nah, neubeuet mi ayah berbahagia, bèk trok doa manoe hana teuingat. Doa manoe, doa manoe jameun. Kiban doa manoe jameun? Pluem kuseunom, bhôi kubeudôh, ka gadôh ata beuklam, lata rungkiek ka kupeugleh, ka beureusé lam pinggang. Bèk sampai meunan, beujeuet doa manoe, bèk payah kada ata awai. Ya, mi ayah berbahagia. Maka nyang neutanyong laju bak gurée, ureuëng malém nyan. Ya, meunan. Gurée bèk bak jak, seudeukah teuh takbir lé ureuëng nyoe. Maka hana deungoe lé, yo. Ah, neungieng lom keunoe. Maka watée tameudoa lé geutanyoe, beutapeuhadir makna lam hati. Insya Allah bagah geuseujabah doa lé Allah Taala. Nyan lam kitab I'anatut Talibin geupeugah bak masalah geuplôh lafai a'zam. Maka ka lheueh padum boh peukara. Pakai lafai Allah, alaian putra alam ra, Ha? Putra. Phôn tapakai lafai Allah. Nyang keudua beuikhlas, ya. Nyang keulhèe beutapeuhadir makna lam até. Nyan, nyan. Ha. Inoe lanjut lom. Man Teungku meunan pih na geupeugah hana geuteurimong lom. Kiban cara? Cara nyang keuselanjutnya adalah beutapakèk sempurna watèe tameudoa. Kiban Teungku sempurna? Sempurna adalah beuna tapakèk beureukat. Nyang tanyoe lakèe rayeuk-rayeuk that, Abu. Allahumma inna nas'aluka ridhaka. Ya Allah, kamoe meulakèe bak Droeneuh bri ridha keu kamoe. Wal jannata, syeuruga Droeneuh, ya Allah, syeuruga dilakèe. Rayeuk, barang nyang rayeuk teuntèe lagèe boh bak ujong deuen. Teuntèe nyang hu-hu bak ujong, hai Abu meutuah. Maka meunyoe bak ujong, meunyoe taék tapot patah tadeuem leupok tuyueng. Tapi kiban cit tapakèk runong tacot. Maka sempurna nyoe ibarat runong. Watèe tameulakèe doa, beuna tapakèk beureukat. Contoh lôn peugah, Abu. Ya Ilahi wa ya Rabbi, kulôn neubi putroe ban pinta deungon beureukat mukjizat Muhammad Nabi, kulôn neubi, oh ya Rabbana. Beureukat doa intu di ulôn Nabiullah Adam, beureukat tuan Siti Hawa, beureukat nanggroe Meukah deungon Madinah, beureukat Baitullah teumpat mulia, beureukat doa mak ngon ayah. Kadang mak tanyoe beureukat na geumeudoa geutanyoe butoh sigala hajat. Neubi ya Allah putroe ban doa, deungon beureukat doa guru gurèe nyang bi ileumèe nyang that meuguna. Sabab ileumèe banmandum dari gurèe geutanyoe, beugeuridha doa bak geutanyoe. Deungon beureukat mukjizat Muhammad Nabi beuteujadi, oh ya Rabbana. Beutapakèk beureukat. Nyan ngat bagaih jeuet tacot putra nyang geutanyoe pinta nyan. Nyan cara supaya geuseujabah doa oleh Allah. Man ék jeuet Teungku meunan, sabab inoe kadang na paham Wahabi. Awaknyan han jeuet tung-tung beureukat meunan, han jeuet jak bak kuburan ulama, han jeuet meunoe, han jeuet meudeh. Cirek. Ya, pakon han jeuet, sabab nyan ureuëng leubeh. Nabi Muhammad ureuëng leubeh tatung beureukat deungon beureukat syahrul maulidin Nabi, deungon beureukat buleuen lahé Nabi. Beuneubi ya Allah peue hajat lôn uroe nyoe. Geubri lé Tuhan. Maka beutapakèk runong watèe tameudoa, mi ayah nyang berbahagia. Kan deungoe? Sabab na ceurita, mi ayah nyang berbahagia. Pakon bagaih geuteurimong doa meunyoe tapakèk sempurna? Sabab ka meutaloe peureulèe peugah. Tumbôh hana dinding penghalang. Saidina Ali, Saidina Ali na aneuk geuh dua boh. Hasan ngon Husin. Nyoe nyang ureuëng droeneuh teupeue. Na saboh treuk. Nya, seujarah jih. Saidina Ali lheueh geumeukawen ngon Fatimah, aneuk Rasulullah. Na aneuk yaitu Hasan ngon Husin. Óh lheueh geumeukawen nyan, beudôh Saidina Ali bak siuroe geupajoh boh geulima meunyoe kheun tanyoe, boh geulima Meukah. Watèe geupajoh boh geulima Meukah nyan, mi ayah nyang berbahagia, rupa jih ata nyan bak krueng. Geumè bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, boh geulima nyoe ka lheueh lôn pajoh siblaih. Pakriban huköm jih, ya Rasulullah?" Geukheun lé Rasulullah, "Lakèe meu'ah bak ureuëng po boh." "Man hana lôn teupat, ya Rasulullah." "Pat tacok?" "Bak krueng." Seutôt krueng nyan beumeureumpok ngon ureuëng nyan. Beudôh Saidina Ali beurangkat seutôt ie krueng ilée nyan. Rupa-rupa jih troh bak saboh kota, nyang mana bak kota nyan na saboh raja, nyang raja nyan na aneuk dara cukôp tari, gagah peurkasa. Soe nan aneuk raja nyan? Siti Bamboi. Rupa-rupanya watée geujak Saidina Ali keunan, bak kota nyan lé raja nyan teungoh geupeugét sayeuembara. Soe mantong nyang ék peutalo aneuk lôn nyoe, maka kupeukawen ngon aneuk lôn nyan. Man aneuk raja nyan cukôp gagah, Siti Bamboi namanya. Oh, garang. Meunyoe karate hai jeuet that-that. Ka keuh beudôh teuk inan, Sayembara nyang peurtama, beu-ék geubot lagée jeue, lagée boh jeue. Soe nyang ék bot nyan, maka jeuet keu peurumoh Siti Bunoe. Ka keuh ubena saudagar-saudagar laén, ureuëng-ureuëng kaya nyang laén, ka lheueh jak beuôt ata nyan han ék, mi ayah meubahgia. Troh Saidina Ali keunan, geukheun lé Saidina Ali, "Lôn beunakon, hai raja, na lôn teumeung boh geulima, peue nyoe ata droeneuh?" Geukheun lé raja, "Pat tateumeung lam krueng?" "Oh, lôn na lampôh boh geulima." "Nyan ata lôn." "Neupeumeu'ah lôn raja, ka lôn pajoh boh geulima nyoe." Geukheun lé raja, "Han jeuet. Barô lôn peumeu'ah, taikot sayembara jih lé." Sabab geu-eu Saidina Ali gagah that. Nyan ban, pideueng Zulfikar bak ié. Geukheun lé Saidina Ali, "Sayembara peue raja, soe nyang ék bot ata nyan jimeukawen ngon aneuk lôn." "Oh, jeuet nyoe meunan raja, nyan barô kupeumeu'ah." Ka keuh beudôh Saidina Ali, geusuet pideueng ngon ujong pideueng bot, sab, cung, ipo ata nyan. Peuet, geubeudôh Siti Bamboi kareuna geu-eu nyoe aneuk muda nyang teuga. Meugeupoh teuk Saidina Ali, pampung, pampung, meulhôi nan ngon Saidina Ali, Siti Bamboi bunoe. Hana deuh gét nyan ureuëng inong, geupakèk topeng, geupakèk bajée itam, cukôp that gagah. Tuam tum, tuam tum, meulhôi nan. Wée, keunong Siti Bamboi meulungkop keudeh. Geubuka cadar, óh watée nyan bak teuhayeuek sigoe teuk lé Saidina Ali, meupèh ata nyan. Cuam, ban geu-eu ka ureuëng inong. Maka geukheun lé raja, "Payah meukawen uroe nyoe awak droe keudua." Beudôh geupeukawen lah Saidina Ali ngon Siti Bamboi, seuhingga na aneuk bak Siti Bamboi nyan. Soe nan? Saidina, soe nan? Muhammad Hanafi, Muhammad Hanafiah. Ya, nyang keuhinan aneuk Saidina Ali, Muhammad Hanafiah. Muhammad Hanafiah bin Saidina Ali. Maka, watée Saidina Ali geuneuk woe lom keudeh bak Rasulullah, geucok sikrek tungkat geuglang ikeue rumoh. Pram geuglang, geukheun bak Siti Bamboi, "Hai peurumoh lôn, meunyoe memang singoh aneuk lôn geujak seutôt lôn, nyoe deungon syarat beu-ék ibot tungkat nyoe ilée. Teutapi meunyoe han ék ibot tungkat nyoe, nyoe bék jiseutôt lôn." Ka keuh, rayeuk beudôh Saidina Ali woe u nanggroe keudeh bak teumpat ngon Rasulullah. Óh dudoe óh lheueh nyan, mi ayah nyang beubahgia, beudôh aneuk miet nyan ka cék ka rayeuk. Ibot-bot han ék, ibot-bot han ék. Óh dudoe ka rayeuk jih ka gagah, ka reutak lôn lah. Dikheun kareuna ka treb ibot-bot kayée nyan sikrek ikeue pintoe rumoh han ék. Ijih nyang na iteupeue ayah Saidina Ali teuga. Óh na teuga hana, hana itu. Geukheun lé Muhammad Hanafiah, "Ya Allah, ya Rabbi, deungon beureukat teuga ayah lôn Saidina Ali," sabab seuréng geuceurita lé peurumoh geuh, pakriban teuga ayah geuh. "Deungon beureukat teuga ayah lôn Ali, beu-ék kubot tungkat nyoe." Prak geubot, teulheueh. Geu-eu lé Siti Bamboi, "Hai, hai aneuk lôn, tajak keunoe siat. Peuna mak, gata ka ék tabot ata nyoe, beurati gata ka jeuet tajak seutôt ayah. Nyan amanah ayah gata watée nyan watée geujak. Beu-ék tabot tungkat nyoe, barô jeuet taseutôt ayah. Meunyoe han ék tabot tungkat nyoe, maka han geubi seutôt ayah." Beudôh Saidina geuboh bajée geubeurangkat laju Muhammad Hanafiah. Geubeudôh geujak, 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 geujak. Saidina Ali watée nyan pih ka tuha. Buet Saidina Ali bak saboh teumpat. Bak saboh teumpat nyan rupa jih na mon raya. Meutôb mon nyan mi ayah beubahgia deungon tutôb dusoe nyang cukôp tubai. Hana soe ék bot ata nyan keucuali Saidina Ali. Ka keuh ureuëng laén mamandum peungeumbala-peungeumbala inan, inan mamandum geucok ié. Seupôt sigoe, beungoh sigoe. Maka geubot lé Saidina Ali cok ié mandum, ureuëng laén jok ujrah keu Saidina Ali. Jok ujrah. Maka mi ayah nyang beubahgia, hai, hana deungoe lé, ya. Hana deungoe lam keunong. Ka keuh bak saboh uroe trok lah Muhammad Hanafiah keunan bak teumpat nyan. Watée geu-eu lé Muhammad Hanafiah rupa jih ureuëng ka abéh meuriti banmandum teuduek-duek peungeumbala-peungeumbala mandum. Geujak Saidina Muhammad Hanafiah keunan geuduek inan. Geutanyong, Hai ureuëng droeneuh peue ramé-ramé nyoe? Hana, hai aneuk muda, kamoe teungoh meupreh ureuëng tuha sidroe. Sabeut ureuëng tuha nyan nyang buka-buka tutôp ié nyan. Meunyoe hana geuh nyan kamoe han ék meubuka ié, kamoe mubi ié pada keu peungeumbala. Oh meunan, nyoe. Ma miseue kubot lé lôn jeuet? Geukheun lé Muhammad Hanafiah. Hai jeuet meunyoe ék. Beudôh Muhammad Hanafiah geumat ata nyan. Ya Allah, ya Rabbi, deungon beureukat doa teuga ayah lôn Saidina Ali, beu ék kubot tungkat, beu ék kubot tutôp nyoe. Prak geubot, prak teuha. Nyang peureulée peugah ngon beureukat. Maka teuha cok tu ié meunum, beudôh geutôp nyan. Meulikot nibak nyan troh Saidina Ali. Di Muhammad Hanafiah hana turi nyan ayah geuh, ka trép hana meurumpok. Geukheun lé Saidina Ali, "Hai, aneuk muda, na taeu ureuëng meunakai inoe ramé-ramé?" "Na ureuëng tuha." Hana geuteupeue nyan ayah geuh. "Man, ma ho geujak ureuëng nyan?" "Ka bék geujak woe, beuneukan dibuka tutôp nyan, kubuka aju lé lôn, cok ié aju." Peunasaran Saidina Ali. "Teuma soe gata beurani-beurani that tabuka tutôp nyoe?" Ya, bak geukheun. "Hai lôn aneuk muda, beurati gata lancang that tapeubuet hana idhin. Na ipeugah beuneukan na po nyoe?" "Hai na geupeugah, ma lôn sayang keu kaméng ka abéh grah-grah beuneukan ka." "Meunyoe meunan hai aneuk muda, uroe nyoe kutantang gata. Meunyoe gata meunang, nyoe buet nyoe tacok keu gata. Tapi meunyoe gata talo, gata harôh taminah bak teumpat nyoe bék lé deuh inoe." Oh jeuet nyoe meunan keu Muhammad Hanafiah. Meugeumula lé ngon Saidina Ali. Geurupam, geurupung, geurupang, geurupung, tam, geurupam, geurupung, geurupang, geurupung, bai keunong Muhammad Hanafiah, meulungkok u likot. Beudôh geubeudôh lom Muhammad Hanafiah geulawan lom ngon Saidina Ali. Hana geuteupeue nyan ayah geuh, geupoh aju. Pam pum, pam pum, bai keunong lom. Beungéh keu Muhammad Hanafiah. Oh, mai ureuëng tuha nyoe teuga cit rupa jih. Beudôh geumula lom, pam pum, pam pum, bai keunong lom. Lhée goe keunong meuturot-turot. Inan han ék geupike lé, rupa jih kreueh cit ureuëng tuha nyoe. Nyan barô geusok jurus andalan. Ya Allah, ya Rabbi. Deungon beureukat doa teuga ayah lôn Ali, beu ék kupoh ureuëng tuha nyan. Ka keuh, geukheun lé Saidina Ali, "Ka ci ulang sigoe treuk." Si Muhammad Hanafiah ka siap. "Peue kuulang lom?" "Kata-kata gata nyang sigoe treuk ci taulang." "Bagah bacut nyoe, ka ék nyoe." Ya, maka geukheun lé Muhammad Hanafiah, "Hai ngon beureukat teuga ayah lôn Ali, beu ék kupoh droeneuh." Seuôt Muhammad Hanafiah. Ka keuh kheun, "Oh, aneuk meutuwah, gata aneuk lôn." Maka geuum Saidina Ali, geuum Muhammad Hanafiah, "Gata aneuk lôn, nyang keuh lôn nyoe Ali." Beudôh meuwa-wa lah inan. Maka nyang peureulée peugah mi ayah nyang berbahagia, peue teuma nyang peureulée peugah? Nyang peureulée peugah deungon sempurna, deungon beureukat doa nyoe bagah geuistijabah oleh Allah. Maka kesimpulannya, apabila lé geutanyoe peureulée geuistijabah doa oleh Allah watée tapinta, langkah peurtama beuna pujoe, "Alhamdulillah." Nyang keudua, beuna seulaweuet bak phon. Alèh untuk watée karab tatôb, beuteuseulaweuet lom bak ujong. Sabab sibeurangkasoe dimeudoa hana meuseulaweuet, maka mi ayah nyang berbahagia, nyoe doanya akan terpampang antara langét ngon bumoe. Geupeugah dalam kitab, ka tuwoe lôn nan kitab nyan. Masalah-masalah hadis cit inan. Nyan mi ayah nyang berbahagia. Tangkihul kaul bék hana salah lôn. Nyan ban. Maka nyang keudua beuna seulaweuet bak phon, beuna seulaweuet bak ujong. Nyang keulhée beuna tapakèk lafai Allah. Nyang keupeuet lé geutanyoe beuikhlas. Nyang keulimong beutapeuhadir makna lam até. Nyang keunam yaitu beuna tapakèk sempurna. Insya Allah, doa ureuëng droeneuh akan bagah geuistijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala tanpa dinding penghalangnya. Eh, teuingat neuh mantong? Hai, hana neumeusulé kau. Teuingat? Teuingat. Alhamdulillah. Moga-moga beujeuet keu ileumèe. ileumèe. Mi ayah nyang berbahagia, hai ék neuduek mantong? Ék, meunyoe ék lôn peugah lom, meunyoe han ék tawoe ju. Ya, ban. Maka taceukat bacut keu masalah lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geukheun lam Al-Qur'an, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi falyafrahu, fabidzalika falyafrahu." Hai Muhammad, tapeugah siat, deungon karunia Lôn dan deungon rahmat Lôn, fabidzalika, maka sabab deungon rahmat dan karunia Lôn nyan, falyafrahu, beu dibergembira até, maka huwa khairum mimma yajma'un. Dibergembira até deungon rahmat dan nikmat Lôn, nyoe leubeh gét dari peue-peue mantong nyang ka ipeusapat lé umat gata dan gata, hai Muhammad. Maka lam ayat laén geupeugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad nyoe adalah rahmat bagi sekalian alam. Maka Allah lam ayat jih ka lheueh geupeugah nyang bahwa beu dimeuseunang-seunang deungon rahmat dan karunia Lôn. Maka Muhammad pun adalah rahmatan lil alamin. Maka lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi sama dengan adalah lé geutanyoe ka tameuseunang-seunang deungon rahmat nyang geupeutrön oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hana salah tapeurayeuk uroe lahé Nabi, walaupun ipeugah lé ureuëng laén bid'ah. Sabab ka lheueh geupeugah, ka peusapat nyang laén, harta segala macam, nyan hana gét. Nyang leubeh gét ka meuseunang-seunang ateueh rahmat dan karunia Lôn, neukheun lé Allah. Lam ayat laén, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana geuutus Muhammad nyoe keucuali rahmat bagi sekalian alam. Maka tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tameuseunang-seunang deungon rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ureuëng nyang ka peurayeuk uroe lahé Nabi nibak malam nyoe, na nyang bermacam cara geupeurayeuk uroe lahé Nabi, mulai bunoe uroe ataupun mulai buklam lé geutanyoe. Bak meunasah jih watée tadeungoe, na nyang baca peukheun Dalail Khairat. Luhul kabiru jalla jala, luhul karimu jalla jala, luhul muqitu jalla jala, luhul hasibu jalla jala. Tadeungoe bak meunasah nyang laén lom. Putra geukheun nyang ureuëng laén baca Asmaun Nabi. Sayyiduna kamilun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna iklilun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna mudassirun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna muzammilun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Habibullah sallallahu alaihi wasallam. Na nyang baca Asmaun Nabi, mi ayah nyang berbahagia, untuk geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Maka geukheun lé Imam Syafi'i, soe mantong nyang dipeuhimpon saudara-saudaranya. Geutanyoe mulai buklam ya. Soe mantong nyang dipeuhimpon saudara-saudaranya, wa hayya'a ta'aman, dan ditém lé ureuëng nyan dipeuseudia makanan bagi saudara-saudaranya. Wa akhla ta'aman, makanan, dan dipeuseudia teumpat untuk ureuëng nyang jak bak teumpat nyan. Wa amala ihsanan, dan ipeubuet buet nyang gét-gét bak teumpat nyan. Untuk peue? Dipeurayeuk uroe lahé na. Maka neupeugah lé Imam Syafi'i, "Wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul." Maka jadi orang tersebut nyang na lam kawan nyan mamandum, lam gampông nyan, Soe mantong nyang na peubuet nyang lagée nyan rupa, maka ba'atsallahu yaumal qiyamah ma'as shadiqin. Ureuëng nyoe geubangkét singoh sajan-sajan ureuëng nyang shadiqin, ureuëng-ureuëng nyang beutôi. Dan wassalihin, dan sajan-sajan ureuëng nyang saleh-saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, dan na ureuëng nyan singoh lam syeuruga tinggi. Maka dikheun lé ureuëng nyoe lam beurjanji, kiban dikheun, "Malam Seunanyan 12 hari Rabiul Awali lahé janjongan, soe nyang cinta keupada Nabi, syafaat neubi keu ureuëng nyan. Soe nyang cinta keupada Nabi, syafaat neubi keu ureuëng nyan. Soe tem khanduri uroe lahé Nabi, mudah raseuki di dalam thon nyan. Meuteumeung jieb ié krueng Kalkausari, ié kulam Nabi di ureuëng nyan. Meuteumeung jieb ié krueng Kalkausari, ié kulam Nabi di ureuëng nyan. Soe nyang maté hai-hai lam cinta keu Nabi, syeuruga tinggi keu ureuëng nyan. Dalam syeuruga Jannatul Firdausi, syeuruga nyang tinggi hana bandengan. Dalam syeuruga Jannatul Firdausi, syeuruga nyang tinggi hana bandengan. Nyoe bagi ureuëng nyang peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ureuëng droen kon na peurayeuk uroe lahé Nabi? Na, lagée bunoe kon ta-eu cuntoh, na nyang geupeurayeuk uroe lahé Nabi deungon geusantuni aneuëk yatim, geumeuseudeukah saboh reugam sapo. Nyoe cukôp hayeue mi ayah nyang beubahgia. Neupeugah lé Nabi, "Soe nyang peumulia aneuëk yatim, aneuëk yatim nyan aneuëk lôn. Soe nyang bi makanan keu aneuëk yatim, soe nyang tanggong pakaian aneuëk yatim, nyoe ureuëng nyan singoh ngon lôn lam syeuruga nyang meunoe," geupeugah lé Nabi. Maka mi ayah nyang beubahgia, deungon beureukat tasantuni aneuëk yatim, seuhingga geubi leubeh oleh Allah Taala. Na seujarah mi ayah nyang beubahgia, nyoe teuntang keuleubehan soe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, ataupun nyang peumulia aneuëk yatim, dubna keuleubehannya. Di nanggroe Mesir, na sidroe syekh beunama Abdullah bin Mubarak. Maka nibak siuroe Abdullah bin Mubarak nyan teungeut bak sagoe Ka'bah. Teungoh teungeut-teungeut bak sagoe Ka'bah lam buleuen haji bak watée nyan. Sabab gét nyan geuék haji bak watée nyan. Troh lam lumpoe gét nyan troh dua droe malaikat. Geukheun bak malaikat nyan lé Syekh Abdullah bin Mubarak, "Hai malaikat, padum na droe haji dalam thon nyoe?" Geuseuôt lé malaikat nyan, "6000 droe, wahai wali Allah, 6000 droe. Teuma soe nyang mabrur hajinya?" Geukheun lé malaikat nyan, "Meusidroe hana nyang mabrur bak haji kali nyoe." "Lôn, lôn droen pih hana." Padahai gét nyan sidroe wali Allah. Tapi hana cit, hana mabrur kali nyan. Ka keuh, mampaki cit kamoe, teutapi beuneuteupeue lé droeneuh. Na sidroe ureuëng nyang buet gara-gara buet sidroe ureuëng nyan, mamandum mabrur haji dalam thon nyoe. Nyan geupeugah lé malaikat nyan. Ka keuh mi ayah nyang beubahgia. Geukheun, meunan jaga geukheun. Beudôh geuseutôt lah. Bunoe kon nyang geupeugah lé malaikat bunoe kon, "Soe man ureuëng nyan?" Geutanyong lé peue? Lé Abdullah bin Mubarak. Nama ureuëng nyan adalah Muwaffaq nan geuh. Dia bertepatan di nanggroe Damsyik. Maka geubeudôh meunan jaga geuh Abdullah bin Mubarak, geubeudôh keudeh u nanggroe Damsyik untuk geumeureumpok sidroe ureuëng nyang nama Muwaffaq. geuneuk teupeue, peutra buet ih, sehingga gara-gara gét nyan mabrur haji-haji ureuëng nyan banmandum. Ka keuh beudôh, geubeudôh laju, nyang geujak keudeh u Damsyik. Watée trok jih geubi saleuem. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Trap geubuka pintoe. Rupa jih muafak nyoe sidroe ureuëng cop-cop sipatu mi ayah nyang berbahagia. Maka geukheun lé Abdullah bin Mubarak, "Hai, nyoe droeneuh nyang nan muafak?" Nyoe geukheun lé gét nyan. Taduek ilée. Peutra tapeubuet lé gata seuhingga uroe nyoe kamoe lôn meutumpok ilham bak Allah bahwa mabrur haji kamoe banmandum gara-gara buet droeneuh nyang saboh amalan nyang saleh daripada droeneuh. Wahai Abdullah bin Mubarak, seubeuna jih lôn cita-cita lôn buet lôn siuroe-uroe lôn cop-cop sipatu. Di dalam thon nyoe, bak lôn cop-cop sipatu na raseuki neubi lé Allah 300 dinar. Maka meuheuet até lôn untuk lôn ék haji kali nyoe. Man kareuna bak saboh uroe peurumoh lôn pih teungoh mumè. Hawa jih na rupa jih teutangga lôn teungoh itagun sie. Teuma kareuna iji hawa keu sie nyan, beudôh péng lôn na lam 300 dinar, tapi hana lôn mubloe. Pakon? Dikarenakan lôn keuneuk ék haji. Niet geuh keuneuk ék haji ngon péng 300 dinar nyan. Maka bak saboh uroe, meugeujak treuk keunan bak rumoh nyang bée sie nyan. Rupa-rupa jih na sidroe ureuëng inong balée inan, na aneuëk yatim dua boh. Teungoh geutagon-tagon sie nyan geujak muafak nyan geupeugah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Peue droeneuh deungon tagon sie?" "Nyoe hai muafak teutangga geuh. Teuma peue jeuet neubi keu lôn bacut untuk lôn bi keu peurumoh lôn teungoh hawa geuh that-that sie." Geukheun lé ureuëng inong nyan, "Wahai muafak, kon han lôn bi. Man tapeubloe, han jeuet lôn peubloe." "Pakon han jeuet neupeubloe? Peu kheueh murah untuk lôn lakée bloe? 300 dinar lôn jok keu droeneuh lôn bloe sie nyan keu peurumoh lôn, keu aneuëk lôn ipat teungoh lam kandongan." Maka geukheun lé ureuëng inong nyan, "Wahai muafak, meunoe ceurita daripada sie nyoe. Kamoe ka padum uroe lam sigoe minggu nyoe deuk, aneuëk yatim nyoe ka deuk. Maka lôn beudôh lôn teubiet u jalan. Lôn bak lôn jak-jak rupa jih na saboh bangke, bangke keuleudée nyoe kheun tanyoe. Kareuna ureuëng nyan cit ka brat deuk, mi ayah nyang berbahagia, geukoh bacut geupuwoe u rumoh. Maka geutagun keu aneuëk yatim nyan, geukheun bak muafak, 'Hai muafak, meunyoe keu gata hareuem mata nyoe, teutapi nyoe keu kamoe jeuet meupajoh untuk meupeuglah pruet nyoe.' Maka kareuna weueh até muafak nyoe, geucok péng 300 dinar beuneukan, geujok keu ureuëng inong balée nyan nyang na aneuëk yatim dua boh nyan. Maka mi ayah nyang berbahagia, deungon kareuna nyan kheueh seuhingga gét nyan geuneuk reuncana geuneuk ék haji, hana geuteumeung ék haji, teutapi gét nyan ka teucatat lam buku malaikat sebagai haji nyang mabrur. Dan gara-gara gét nyan mabrur haji-haji nyang laén nyang jatah jih hana mabrur nibak thon nyan. Nyoe beureukat tapeurayeuk peumulia aneuëk yatim. Maka dubna le lé geutanyoe tapeugah maulud tieb 12 Rabiul Awal. Mudah-mudahan deungon na lé geutanyoe tapeumulia aneuëk yatim nyoe, tasantuni aneuëk yatim nyoe, mudah-mudahan amalan saleh tanyoe nyoe beugeuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan tameudoa. Maka beuseuréng-seuréng neupeumulia aneuëk yatim. Hana péng 50, 1000 pih jeuet, aneuëk miet nyan seunang deungon 1000 nyan. Hana 1000, 500 seunang bak meubloe éh sineuk. Maka neujok mi ayah berbahagia. Nyan jalan lé geutanyoe geubuka oleh Allah Ta'ala untuk bagah lé geutanyoe meurumpok ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan ban. Maka peulom lé geutanyoe nyoe ka tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyan ban. Maka le that keuleubihan lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Neukheun lé Saidina Umar bin Khattab, "Man azama maulidi, man azama maulidin Nabi faqad ahyal Islam." Deungon beureukat lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe, sama deungon lé geutanyoe ka tapeuudeb Islam. Maka beuseuring-seuring neupeubuet acara lagée nyoe. Mudah-mudahan lé geutanyoe beugeuridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan mi ayah berbahagia. Dan neukheun lom lé Nabi, "Man azama maulidi faqad kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sibarangkasoe nyang jipeurayeuk uroe lahé lôn, maka singoh na lah ureuëng nyan sajan lôn sideh dalam syeuruga. Maka mudah-mudahan pun mi ayah nyang berbahagia, beugeupeutroh lé geutanyoe meusapat deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bak 12 Rabiul Awal nyoe, tanda keulahiran Nabi lheueh suboh, rab-rab suboh lam saboh peundapat. Aminah geumeungandong, dudoe lahé lah Rasulullah malam Seuna nyan. Maka lé geutanyoe bukti cinta keu Nabi, beutapeurayeuk uroe lahé Nabi deungon cara apapun. Tabaca beurjanji pih jeuet, tabaca dalail khairat pih jeuet, tapeuduek dakwah lagée nyoe tapeugah masalah agama pih jeuet. Taharab lé geutanyoe putra beumeureumpok syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mi ayah berbahagia, mudah-mudahan acara tanyoe nibak malam nyoe beugeuridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mi ayah nyang berbahagia, nyoe pun malam ka jula. Seubeuna droe mi ka abéh su lôn. Adak meunan su, sunggoh lôn lanjut lom putra nyang keuneuk peugah. Le that mantong keuneuk peugah mi ayah nyang berbahagia. Nyoe buklam pih acara peurayeuk uroe lahé Nabi. Malam nyoe pih lagée nyan, buklam kamoe meudalaé meugét buet. Peurayeuk uroe lahé Nabi. Malam nyoe sampaikan siraman rohani. Mudah-mudahan beujeuet neuteurimong lé ureuëng droeneuh, beujeuet keu ileumé. Maka mi ayah nyang berbahagia, nyoe neupeumeuáh mi, kon han lôn karat lé, cit su hana lé nyoe. Maka sigohlom tagrak langkah, neubeuôt jaroe dua krak, talakée doá bak Allah, beu lé geutanyoe beumeureumpok ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka peue nyang ka lôn peugah mudah-mudahan beujeuet keu ileumé, beujeuet keu amalan siuroe-uroe. Amin Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.